simukonza antuona banditse kuti kuti dokaraza zafike 20 step yekulo bakufunika ntchito apa bakufunika ngoba kusungulire dokarazi akale wantu wotsiwa ntchito abenanyamula ntchito ndikupena ndi kampenyo tinangomeza dzimwe dziwiri amarika dzadzimbo adibada ngaruke manokosoera dzimbo kodekani ndisawana tikapanda kuyika nkhani ya anthu oyenerera pampando ndikuyika ana pampando mwendesere simuona chimenderemotole pakufunika nyama zija sikaponda ngakalekouma machakakama akatakamange misopano amatira kwayabuza kulapo kapanga misopano wobalira ukuti malekombesipatelipo kali usiseze yaliopanga kumene kuti malekombesipate kali koma mufine kumene anthu amanyongo kuikotaliko anthu kumene amatikupofuta amatuma nyama yake ndiyo pano dziko lavuta likufunika nyama zake zakizilikoli tikakamba zopereka kudalisa mukupereka awalisaperekera kampeni ndishimatuyo anapera kumutakaaaperekera kampeni makasa wakaminananga makasa wakaminanga au pakomana ndichilamukamu angakula tinyangakule mfanimango zoni apati wina nakakaikokonda balata tikatati makaikokonda ndikufunika kusankha anthu amene amuzungulire doktarasi koma amene wamibonimba mtima dabwera kuti khala wamphamvu mulimbike khala wamphamvu yuta mulimbike mtima khala wamphamvu mulimbike mtima nditikuti mundimvetsetse chonde doktarasi tibayang'anitsitsa ine sindamvetsetsa ndati pali ministry yoyikulu kwambiri ndimene adapatsa bwana two kuti mumadziwa akuluakulu kunena kuti chipani chawekombo chipani chinambikira kuti kunonde rituals ndipeni poyambira malai congress ndingati dziritoto woti mubereke support pamwana wanu wakonkuno kunonde regioni kwamanso kuti adzabirike ntchito imene malai congress chipatedayama afunika tisagenda libo
Nisajenge pale. Ile chuma ile. Chuma ile ndingembusa. Ndikauza mundivetse awandiko takwauza kuti chimwene inuyo mulemera koma mwina maosala koma kankhula mulungu bwa ndifuna ndidziwe ndangata amene kuti olopata vuta patatani na voti yaide kuvoti kufuna akamabina ku central akamabina ku south akamabina ku east akalatadalitsidwa andangalite ndindani ilikana njabaliwo ndipo ndipepele mchina wa Yesu Kristu kumfuna kipempele vachiwawano chifukwa cha mwana wanu uyu akama munamusangasagalatwe kuti msimulina achagala vice president chipani cha kutokoba cha Congress Party taona anatosha majamao walimidaba akuyakula chichawa chimodzi kuti lero madalitso wonse akupereka kwa yeye sakunamisa na mbule ayinika manja sakunamisa na mbule manja awo menayinikewa ndiomwe amene akalegele dzina la nyama zikulu zikulu ndiyebelekezeke ndipo tusoma ndikofulimpete sabulumutate marangizimwera zikalenambulanga amen. Ndikangopembera kwambuye osamagalitsa soindishado ndikanisa ngomaniani ngomaniani president watimameezangoni wakembe amina kuyembekezeka kutatozeka munga vice president wachipanishment kuti atinakulesoka jeinuyo ukandikanga woizakapotalizekuwa manzi usikuma mukaba amazi sizibi chose zibi kalinda nenda ngobole we need to be strategic we need to know to work hard bakufika muntu odatabera azofitike campaign kiwa mgawo na ngoza kuimbira bibadwa suta kuimbira bibadwa yoti akamuthatisa bera umakabila batambera ababate drama akaje kunyumba kwa utakaza sindio sazuone shuma bana drama kwa jamii kwa ndio suza zuone wale beta dipende kitu za wale na kama mlipa sio ile jambo wale beta jambo ya Singapore one wina na Singapore nipate wina gani two ili hali yote mwana usile hali alikuwa anania kusema kwa sababu tunaona kama jamii acha avuka bwana three muone sasa kuti mundabela kwa bongo tukuta na lesson aina kwa na FP aina kwa na kasa aina kwa mtamene watara kuruna tuwele kuta uzio kwa sababu kwa mtamesa kuziziwa kama tafadhali ujao now is not their time. They should wait. One about what's time, politics. First of all, it's either not become a castle. Now you pretend you're one government again. One, two, you must become an LP. Kutukamanyeke kama amulo tupangauti. Wapika. Three, you must become a chief of staff for senior person. Wapika kupeleza former na president. Four, you must become a minister that you have really handled your ministry in a manner that nobody refuses. Such a method is the person that you have become a part.